Pwede na yan. Anong Pwede tilsen? yan, Nakatiit. 87 sila. Nakatiit kami gago. Ready na what's coming. Dito na Go, go, sila. go, go. First. Nice kami. Ito, shoot to. Tingin lang ako. Giga dun sa ano, pre. Sa slow, pre. Go lang, go lang, go lang. Ano boy? I only watching bro. Ano boy? Ano boy? Relation, Giga. Go lang, kung eh. Spread out. Ano, bulaklak mo dyan? Saan yung, ano mo? Sabay ganito yung golden ironclad nyo. Gilid lang. Namamatay na yung isang ano nila, beat. Ano, Giga? Patay, patay. Loot mo nga. Loot mo, Giga. Uy, gaga. Chase mo yung Giga. Pre. Taga lang loot. Go lang, go lang, go lang. Talazel. Kasi kasama mo ka, pre. Sige, push ng Giga. Ay, ito. Ako na magka-calming, pre. Hindi ka pa naman low, eh. Sige. Tangina, naka-AO. Fuck. Try mo. Ako na calming. Naka-AO. Upal. Uy, si Lex nandito. Pinapudol. Pre, si Lex nandito, si Lex nandito, si Lex nandito, si Lex nandito. Go, go, go. Tara. Mid, kick, shoot to. Hi. Lex. Is daw. Tara, ano. Iba na to party, ano. Sprint. Ulit. Iba na yan. Heal, heal, Iba heal, na. heal. Kasama ko na. Calming nga. Okay. Shoot to. Nice to. Ang inang yan. Hanggang pa-reset lang ako dito, pre. Yan. May isang blood letter Yun, pa, dude. may isang blood letter pa. Silence yan. Ay, wala. Nagawa mo. Gago. Nagawa mo. Ito, ano, Wala akong Giga. calming. Nice. Okay lang, dyan ka lang. Yun lang, pa-reset lang ako, pre. Kalming ko nga to. Nice, calming. Nice. Sadong ano. boy. Oh! Ang kinang yan sa lap. May isa pa, ah. May isa pa. Basta any, go. May calming ka. No, sprint, ah. Wala. Okay, mpunot ako. Dito. Dito. Ay, shit. Okay na. Na-down. Sige, agrohin ko na lahat. Ay. Ang ina, basag. Gago. Active ka dito, ah. Dito kayo mag-reset, bro. Yes.